Адашыу бит ул төш күрүҙән генә. Мин дә бөгөн улым ҡурҡыныс төш күрҙем. Бәшәйге Рәхилә илай-илай килеп, әйтте, зинһар һаҡла Йософомдо, ти. Ә ниңә әсәй минең төштәремә кермәй? Миңә лә бит ауыр, ниңә шуны күрмәйем? Йософон ҡайғырта, мин дә бит балаһы. Улым, һиңә бында йорт һаҡлап ҡалаһы, ана ҡырға эшкә китә туғандарың, еңгәйҙәре тиҙерәк әҙерләһен тағын. Динәгә әйт, йәһә ҡыл бында китерһен. Атай! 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 Ҡайҙа ай һәм ҡояш? Ҡайҙа 11 йондоҙ? Ниңә былай ҡалдым икән япа-яңғыҙ? Улар төшөңдә әле ниндәй төш күрҙең һуң? Нурлы ҡояш, тыуған ай һәм 11 йондоҙ. Шул төшөмдә сәждә ҡылды миңә төп-төҙ. Атай! Төш мәғәнәһен нисек юрап була? Атай! Бар. Атай! Хоҙай Тәғәлә миңә ниндәй яҙмыш ҡыла? Хоҙай Тәғәләнең рәхмәте киң уның. Һиңә оло белем, ҙур дәрәжә килә. Ҡояш һәм ай нуры төшкән бөтә ерҙә иманлы Йософ тип тараласаҡ даның. Булыр Мысыр күк батшалығың, башын эйер һиңә хатта ағайҙарың. Хатта ағайҙарым миңә баш эйерме? Улар ҙа мине батша тейерме? Ниңә һуң Хоҙай мине һайланы икән? Минән лайығыраҡ булманы микән? Атай! Атай! Атай, ҡара! Мине ысынлап та бик матур бит. Бер кем әйтмәй ағайҙарымды матур тип. Атай! Мин Мысырға батша булыу менән Ҡәнғәндән һине Мысырға күсерәм. Хоҙай Тәғәләнең рәхмәте киң уның. Хоҙай Тәғәлә сикһеҙ ҡөҙрәт биреүселәр, маһайғанды хәйерселеккә биреүселәр. Шуға улым, тәкәбберлектән йыраҡтыр һин. Кеше хаҡын бар нәмәнән өҫтөн күрҙең. Ләкин улым аманаттыр, яҡшы тыңла. Төшөңдө һис бер кемгә мәғлүм ҡылма. Хатта яҡын туғанды ла ҡоторта шайтан. Ағайҙарың белһә, хәлдәрең булыр яман. Атай! Ҡәрҙәшебеҙ Йософ, иркәләм бигерәк. Иркә ҡайҙа шунда була ялҡау имгәк. Ник бармай Йософ беҙҙең менән ҡырға, ярҙам итер ине малдар һуғарырға. Көнө-төнө мал артынан йүгерәбеҙ, михнәт сигеп йылҡы һыйыр ҡуй көтәбеҙ. Балаларым, беләм ауыр эштәрегеҙ, әммә Йософто юҡҡа рәнйетәһегеҙ. Эштән ҡайтҡанда Хәсат ята йоҡлап, сөнки көнө-төнө күсерә ул китап. Күсерә ул китап, күсерә ул китап, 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 китап. Атай, беҙгә мал табыусылар кәрәк. Мал табыусы кәрәк, китап яҙыусы кәрәк. Мал табылыр. Гөнаһтан да һаҡланығыҙ. Арағыҙға керһә иблис ләғин уйы, тулар көнсөлөктөң яуыз ҡара туйы. Йософ улым, уянғанһың, юлың бар. Уны беҙҙән өҫтөн күрә, дөрөҫ әйткән Динә. Атайыбыҙға ул беҙҙән ҡәҙерлерәк. Ул Йософто беҙҙән өҫтөн күрә, тимәк. Иманлы Йософ бит китап үҫерә. Туғандары ялан ҡырҙа мал өҫтерә. Йософ бит беҙ түгел, Рәхилә балаһы. Атаҡай маҡтай, изге тип әсәһе. Хеҙмәт сигә һанай Йософ ағайҙары. Кем генә аңлар кеше ҡайғылары. Атай өсөн Йософ тоғро күҙән бергә. Атай бер ни белмәй, ҡуйынында йылан. Ҡыҫтырмағы, миңә эләгер атай китһә. Ҡыҫтырмағы, бәлә килә өҫтөбөҙгә. Ҡушасаҡ атай мине өйҙән ҡыуырға. Үҙ балаһы түгел бит, алған тик аҫрауға. Алмаҫ, Динә, беҙ һине яҡларбыҙ. Үҙ һеңлебеҙҙе һаҡландай яҡларбыҙ. Динә, Йософ төшөн тағы бер ҡат ҡабатласын. Бында ете үлсә бер ҡат киткән яҡшы. Нурлы ҡояш, тулған ай һәм 11 йондоҙ шул төшөндә сәждә ҡылды уға. Төптө юҡ. 11 йондоҙ тиме? Уныһы беҙ инде. Тик Динә, тағы ни тигәйнең, Динә? Хатта ағайҙарым минән баш эйерме? Улар ҙа мине әллә батша тиерме? Ә ниңә һуң Хоҙай мине һайланы икән? Миңә лайыҡлыраҡ булманы микән? Атай, ҡара, мин ысынлап та бик матур. Бер кем әйтмәй, ағайҙарымды матур тип. Йә, етер инде, атай күргәнде китәйем. Йәгеҙ Йософтан ни көтөргә беҙгә? Был төш аша бәлә килә өҫтөбөҙгә. Ҡара яҙмыш юраған атайыбыҙ беҙгә. Әгәр Йософ төшө ысын булып алһа, әгәр ҙә ул батша булып алһа, бөтәбеҙ ҙә уға ҡолаҡ ҡылыр булһа. Булыр был эш беҙгә иң бәхетле ҡисса. Рәхилә Йософо хәйлә ҡылмаҫ була. Төшөн һөйләп беҙҙән өҫтөн сыҡмаҫ була. Атай булыр төпсөгөн беҙҙән артыҡ һөйә. Күрмәй торһа уны ете ҡара көйә. Беҙҙән ике тапҡыр өҫтөн артыҡ күрер. Мираҫты ла уға күпкә артыҡ бирер. Ағайҙар Йософто айырырға кәрәк, аҡыл итеп ҡырға, юҡ итергә кәрәк. Атабыҙ янында беҙ генә ҡала алһаҡ. Һөйөклөһө беҙ генә була алһаҡ. Атайға яҡшы тәрбиә ҡылырбыҙ. Шулай итеп кенә бәләнән ҡотолорбоҙ. Алып китәйек ҡырға, шул бәхәл ҡылырбыҙ. Атай! Ҡәҙерле атабыҙ, Исраил атабыҙ, көндә ҡаршында һиңә йән ата. Йософ ҡәҙерлебеҙгә, ҡәрҙәшебеҙгә рөхсәт ит, атай, иркен донъя күрергә. Йософ беҙҙең менән малдар көтөп йөрөһөн. Зиһене артһын, күңеле күтәрелһен. Атаҡайым, ебәр ҡырға туғандарым менән. Был уйыңдан Йософ ҡанлы йәштәр түгел. Балаларым, Йософ бер ҡайҙа ла бармаҫ. Күргән төшөмдән йәнем һис тә тапмаҫ. Рәхиләмде күрҙем, бик ҡайғылы ине. Ҡырҙа 12 бәрәнлек төнгә ҡуп тине. Бәрәнеңдең береһен тартып алып бүре ҡуйы урманлыҡтың эстәренә керҙе. Ҡайғырма һин, атай! Йософто һаҡларбыҙ. Барлыҡ бүреләрҙе тураҡлап ташлар. Рөхсәт ит, атай! Мин дә ҡырға барайым. Ағайҙарым менән матурлыҡты күрәйем. Күргәндәрен ҡайтып һиңә һөйләп бирһен. Үҙе һөйөнгән кеүек Караңғы көн булһа кәмәм батыр. Хоҙай ҡушһа, батҡан кәмәм өҫкә ҡалҡыр. Хоҙай бөйөк. Түнәм. Ярай, юл сығығыҙ. Атай! Төпсөгөмдө һаҡлап, хөрмәттәр ҡылығыҙ. Атай! Юлда Йософ арыман, хөрмәтләп күтәрербеҙ, күтәрербеҙ, ҡәҙерләрбеҙ, хөрмәтләрбеҙ. Ҡәҙерләрбеҙ, хөрмәтләп күтәрербеҙ, күтәрербеҙ, ҡәҙерләрбеҙ, хөрмәтләрбеҙ. Бына тағы егет, һин төшөмә керҙең. Бына тағы нурлы йөҙҙәреңде күрҙем. Аҡылымдан яҙам, кемлегеңде белмәй. Кешеме һин, әллә яуыз ен-пәрей? Зөләйха, мин дә һинең кеүек әҙәм, Хоҙай ҡөҙрәттәренән яратылған бер йән. Һине миңә яҙған, мине һиңә яҙған. Ҡауышыуҙар килер беҙгә хаҡ Алланан. Өсөнсө йыл инде бер туҡтауһыҙ яна. Торған урыныңды әйтсе, егет, зинһар. Һин батшаңды шунан барып эҙләп таба. Мәхрүм итмә бар нәмәне, әйт һин ҡайҙа? Хәтерлә шуны, мин Мысыр хөкөмдары, осрашып Мысырҙа теләһәң килерһең, сабырлығың менән эшләп был эшеңде. Сабыр булһаң ғына мине күрерһең. ишеген, был мөскөн өҫтөнән мине төшөрөгөҙ. Гуах итһен башта, ялған төш күреүен. Беҙ теләйбеҙ унан ғәфү үтенеүен. Кисермәҫлек гонаһ атабыҙҙы алдау. Был мәңгелек яза, бөтә ҡанлы бығау. Тошо минең һис кенә лә ялған түгел. Һеҙҙе лә саф хистәр менән һөйә күңел. Ышанмаһағыҙ риза, үлтерегеҙ. Үлтермәҫтәр тимә. Ах, һин мәлғүн бер йән. Атаҡайҙы беҙгә ҡаршы ҡуйған йылан. Намаҙ уҡымаҡсы. Әүәл тәһәрәт ал. Нәби ярҙам итсә, ҡулдарына һыу ал. Йылдым күлдәгенән ҡанлы һор таптым. Күңеле лә шаҡшы, һыу ғына баҡлар. Атайыма ла юҡ нәсәсеңде үрергә. Атаһы булмаһа бар, оло ағаһы. Ризамын сәсенән һөйрәттем. Ағайҙарым! Ахырҙа ни ғәйеп таптығыҙ минән? Был ғибрәтле хәлде аңлатһағыҙ икән. Ялған төштәр һөйләп беҙҙән өҫтөн сыҡ. Ғәзиз атайыбыҙҙың һөйөклөһө булдың, ғәҙеллекте боҙҙоң, берҙәмлекте юйҙың, уртаҡ мираҫҡа һин нәфсе ҡулын һуҙҙың. Хәлем мөшкөл, күңелдә зар, тәндә яра. Йөрәгемде ғазап михнәт сылмай бара. Ах, дариға, атайым Яҡуп мәхрүм ҡала. Ул һуң һеҙҙән ниндәй яуап ала ала? Тағы ҡыҙғандыра. Инде түҙеп торма. Телеңде өзгәрәп, телемдәргә телә. Һин ниҙән көләһең? Аҡылдан яҙҙыңмы? Үткән бысаҡ күреп шулай шатландыңмы? Уйлар инем элек, бөтәгеҙҙе һөйөп, ағайҙарым минең һаҡсыларым тиеп. Улар ҡыйыуҙар, кейек арыҫландар, тейә алмаҫ миңә яуыз дошмандар. Һин яуыз дошман, һеҙ булып сыҡтығыҙ. Юҡ ғәйептәр табып мине рәнйеттегеҙ. Был тәнемдә әгәр 100 мең йәнем булһа, барыһын да һеҙҙең өсөн ҡылыр инем фиҙа. Йәйҙе! Етте. Үлтермәйек уны. Әгәр үлтерһәк, беҙ үс аласаҡ ҡаны. Ах, һин яуыз! Уртаҡ ҡантабыҙҙы боҙҙоң. Йософто яҡлап ярҙам ҡулын һуҙҙың. Үҙ башыңа етте был вафаһыҙлыҡты. Үлтереүҙәр бер ҙә ғәҙеллектә булмаҫ. Ҡәрҙәш ҡарындашын мал һуйғандай һуймаҫ. Алда яуап көтә. Аллаһынан ҡурҡайыҡ, әхирәткә гонаһ төйәп бара күрмәйек. Йософ енәйәтте ғәфү итмәҫе. Үлтермәйбеҙ тип башҡа сара табайыҡ. Кәңәшем шул. Ана, гәп ҡаҙыған ҡойо, ташлай ҡойоға. Әсе уның һыуы, Хоҙай ҡушҡан икән, үләсәк ҡойола. Иҫән ҡалыуы ла Хоҙайҙың ҡулында. Ташлайыҡ, ташлайыҡ, ташлайыҡ ҡойоға. Хоҙай әмер итеп, үлем бирер шунда. Ташлайыҡ ҡойоға. бағышлармын, мал милкемдең барын уға бағышлармын, сын күңелдән ҡабул ҡылам Зөләйханы. Ташһын Хоҙа, оло көсөңдө күрһәт. Ай ярымдар булған ауыр юлдар үткәс, 3 йылдан да артыҡ ҡауышыуҙар көткәс, ниңә күренмәй ул Мысыр хөкөмдары буш һарайы менән ҡаршыланы бары. Йәнем кеүек һөйҙөм, Мысырына килдем, иле буйлап уны күпме эҙләп йөрөнөм. Күрешеүҙән көтәм, ә ул уҙа һаман. Һағыш баҫты мине, дарында янам. Сәү, ана тыңлайыҡсы борғо тауыштары. Әй, ни тип хәбәр бирә Мысыр хөкөмдары? Байрам ҡотлауы, осрашағыҙ тиҙҙән, ҡаршылағыҙ тиҙ ҙур ҡунаҡтар килгән. Инде хөкөмдарҙы эҙләп тапмайынса, өҙөлөп-өҙөлөп уны көткәнемде, мең-мең ғазап күреп, вәғәҙә өсөн түҙеп дәһшәт тулы юлдар үткәнемде бар. Морадыма етәм. Йәнем кеүек һөйгән Мысыр ғәзизенең асыл йөҙөн күреп, күрешеүҙән яҡын шуға шөкөр итәм. Барса малымды бүлеп, фәҡирҙәргә итәм. Ташһын Хоҙам, былар минең вәғәҙәм икән. Йөрәк осрашыуҙы көтә бирһен күҙем. Йөрәк кенә түгел, көтә ике күҙем. Йә, Зәйтүнәкәй дуҫым, күрҙеңме үҙен? Фирғәүендәр менән шығырып тулған залдар, ҡайҙа ҡараһаң да бүләк, затлы малдар, яңы Ҡырмаҫлының һаҡсылары, фирғәүендәр һәм дә Мысыр хөкөмдары. Шатлыҡ тулып таша, ҡайнап тибә йөрәк. Зәйтүнә, ҡунаҡтарҙы бейеп ҡаршыларға кәрәк. Ҡунаҡтарҙың ҡайһыһы Мысыр хөкөмдары? Танымайымсы, төштә күрҙең бит һин уны. Мысырға саҡырған егетте мин бында күрмәйем. Улайһа рөхсәт ит, барып менеп киләйем. Зәйтүнә! Хөрмәтле ҡунаҡтар, мин Мәғриб ҡыҙымын. Килдем бында бәхетем йондоҙом. Тик күрмәнем әле Мысыр хөкөмдарын. Саҡырҙы ла ҡасты, тамам аптыраным. Әйтегеҙсе тағы, ҡайғы йәшен көтә. Донъямы, аяулы, ғүмер бит тиҙ үтә. Табып өлгөрмәһәм егет һөйгән йәрем. Ташлап ҡасып ҡалыр, юғалтыр ул барын. Саҡырығыҙ инде Мысыр хөкөмдарын. Йәнәшәһемдә көтә уны затлы. Ҡайҙа ул һин, йәрем, Мысыр хөкөмдары? Тәкбир тип ата! Мин ул хөкөмдарың, мин ул һинең эҙләп тапҡан аҡыл йәнең. Бында һин килгәндә мин тот ҡалғайным. Ҡарапайҙы башҡа күренмәйсә йөрөнөм. Мысыр хөкөмдары? Мысыр хөкөмдары. шатланмауың. Йөрәккә һағыш һалды. Өзгәләнә, илай Мысыр хөкөмдары. Көтә мине бүтән Мысыр хөкөмдары. Уға вәғәҙә бирҙем. Биргән вәғәҙә иман. Уны миңә яҙған, мине уға яҙған. Һин һөйләгән һүҙҙәр бары ла ялған. Ҡытфир энәһе мин, барлыҡ халыҡтар ғорос. Бөйөк Ҡытфир ысынлап та Мысыр халҡына баш. Мәғриб ҡыҙы хаталанды. Хаталанды, хаталанды. Бөйөк Ҡытфир ысынлап та Мысыр хөкөмдары. Ҡытфир ҡыҙҙы ҡабул ҡылып алды. Зөләйха уға ханбикә булды. Теймус ибне Таус хаты атайымдан. Бер ҡыҙым бар минең һиңә бағышланған. Шундай тәҡдир яҙған уға ташҡын ҡылам. Күрәйем тиһәң яусыларыңды ебәр, хәҡиҡәттер, һиңә ҡыҙымды тапшырам. Мең дөйәгә мәһәр йыһаз тейәттерәм, мең ҡасырға төрлө тауар йөкләттерәм. Ул йөктәрҙә затлы байлыҡ булыр, тағын мең ҡол, мең ҡараусы ҡыҙҙар булыр. Улар һинең һарайыңда хеҙмәт ҡылыр, һәр әмереңә буйһонорға әҙер торор. Ҡайһы хыта, ҡайһы руми булыр. Атайым яҙған хат нисек һеҙгә эләккән? Итегеҙ сыйғарма! Борсолма, хөкөмдар! Ҡыҙ ҡайғыһы ҡыҙға, мөхәббәте ҡайтыр, ҡайғырмағыҙ юҡҡа. Зөләйха бик арыны, һеҙ ҙә ял итегеҙ. Зөләйха үҙгәрер, ышанып көтөгөҙ. Мин ышанам уға. Амин, шулай булһын. Хоҙай был гүзәлде миңә насип ҡылһын. Бик йыраҡта ҡалды Зөләйханың өйө, ҡайтып китә алмаҫ. Ул һеҙҙеке инде. Бик аҡыллы кәңәш ағай, ҡабул итәйек. Зөләйха терелһен, сабыр ғына көтәйек. Сабырлығың менән эшләп ал эшеңде, сабыр булһаң ғына мине күрерһең. Зөләйханың татлы һүҙенең эстәлегенсе, былай үртәнеү, сабыр бул, йәнәһе, сабырлыҡтан морат хасил була икән. Теге төштә бит сабыр булсы тигән. Сабырлығы минең дөрләп янды күптән, сабыр итә-итә мин бит тамам һулып бөтәм. Йыйынайыҡ та, Йософто эҙләп китәйек. Зинһар ҡушҡан ергә сабыр итеп көтәйек. Ҡатыны булып ошо ҡарт Фирғәүендең. Ҡатыны булырһың, һарайҙа торорһоң, ахырҙа Йософ менән бергә ҡауышырһың. Йософ өсөн яратылған саф кәүҙәмде бысраттырайым ошо ҡарт Фирғәүендән. Тыныслан. Оялма һиңә көтөрөм. Хәйләләрем менән һеҙҙе айырырмын. Хәжәте сыҡҡанда уға мин барырмын. Һин ҡолаҡ кейенеп янында ҡалырмын. Тик һин генә миңә ярҙамсы. Өмөтөм, ҡауышыу шуны тиҙләтһәң. Йософто ит тиҙерәк Мысыр хөкөмдары. Мин, Зөләйха, былай уның тоғро йәре. Йософ! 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 Өҫкән йәштән еренән һине ҡырҙан эҙләп! Йософ! Йософ, ни итәһең икән? Мең рәхмәт һиңә, Хоҙай! Һин үлгән тип атай ҡанлы йәштәр түгә. Һаҡламағанһығыҙ тип ағайҙарҙы әрләй. Йософ, һин, Йософ, һин аҙ ғына түгел. Мин бауы эҙләп табармын. Шуның менән һине ҡуйынан алырмын. Атайҙы беҙгә дошман итеүсе кеше. Эҙләмә тиһәк, тәк кит таптың. Ҡуйып үҙеңде лә ҡойоға һалып, шунда Йософ менән бергә дөмөгөр. Шәмгүл, Бинйәмине лә тотондоңмо? Үлтерәләр. Ҡотҡарығыҙ. Атайға батман булған ағайҙарыңа шул гонаһыңдан ҡотҡарырбыҙ. Хыянатың өсөн бирелә был яза. Юғиһә беҙҙе көтә ине бәлә ҡаза. Мин бер ни эшләмәнем былай язаларлыҡ. Ағайҙарын оло итеп ҡарамағас, кәңәштәрен кәңәш итеп һанамағас, ауыр яза тейешлеген аңламағас. Ошо булса, буғаҙыма керер. Ләкин Бинйәмин аҡылына килеп, атабыҙға асмаҫ ағайҙары серен. Серегеҙҙе белмәйем. Күрҙем атайымдың Йософ тип ағыҙған ҡанлы күҙ йәштәрен. Юҡ, ағайҙар, мине лә үлтерһәгеҙ, ул һуҡыраясаҡ. Ағайҙары серен ул бит асасаҡ. Өйгә ҡайтыу менән беҙҙе ул һатасаҡ. Атай барыбыҙҙы урамға ҡыуасаҡ. Барлыҡ мираҫ ошо икәүгә ҡаласаҡ. Беҙ бит унау. Улар ике бөртөк кенә. Ике бөртөк күмәк янында сүп кенә. Бөтәһе лә беҙгә. Беҙгә буйһонорға тейеш. Әҙҙәр буйһонорға тейеш күпселеккә. Йә һин беҙҙе һатмам тиеп ант итерһең, йә шул ҡойоға ҡаҙалып төшөрһөң. Икебеҙ ҙә үлһәк, атайыбыҙ түҙерме? Ҡаным аға, ҡаным менән сыға, йәнем. Юҡ, ағайҙар, үләһем килмәй. Етер, ағаҡайҙарым. Валлаһи, ант итәм, серегеҙҙе һаҡлармын. Аҡылың бар икән, беҙ ҙә тиҙ аңланың. Атла, ана көтөү көтә ағайҙары. Уларға ла ант ит, серҙе һаҡлауыңды. Юҡһа, һуғып емерерҙәр. китте ҡотом. Мин ен түгел, мине Хоҙай һайлап алған. Ай-һай, Хоҙай һайлағанын ҡойоларға атма. Үкенерҙәр әле, Йософ батша булғас, Йософҡа баһа юҡлығын белеп алғас. Баһаң шулай ҡиммәтме? Нисә алтын? Бер кем түләй алмаҫ һиңә тейеш хаҡын. Ҡайтарырмын, әммә риза булһа үҙе. Беҙгә хужа була алмай ҡолдар үҙе. Билләһи мәгәр беҙгә ҡаршыһы, ергә төшөр муйындарҙан баштарығыҙ. Йәнә әйтеп торам һаман, мин риза, ҡолоғоҙ азат. Минең ҡолом булһа, күрмәм мин ғазап. Беҙ һатырбыҙ һине хәҙер ана, уға. Кәфер бит ул! Ҡол итмәгеҙ мине суға! Һайлап ал, итәбеҙ һиңә яҡшылыҡ. Бер яғында үлем, был яғында Алла. Йәлләп яһағансы туған ағайҙарҙы мең артыҡтыр кәфер ҡоло булыуҙар. Йәнә әйтәм, мин риза, ҡолоғоҙ азат, бер үҙен ҡайтарам. Ике ҡабат. Рәфит, һатабыҙ был ҡолдо һиңә. Шарты шул, ил туны йыраҡ итергә. Бәшир, бир әле ҡағыҙ-ҡәләмеңде. Бөтөү яҙырға кәрәклеген беләһең. Һанап сығырға тейеш шунда ҡолоғоҙҙо һатырға мәжбүр иткән сәбәптәрҙе. Нигә аптырайым, нисек һатмаҡ кәрәк уны? Ул күренекле, аҡыллы ғәҙәттәре. Атабыҙ бала килеш һатып алды. Үҫә төшкәс беҙгә хәтәр көндәш булды. Тора бара инде яуызланды заман, атайға ла баш булды. Мәкер менән. Нисә төрлө ғәйебе бар, таныҡла. Дөрөҫ булһын һатыу алыу шарттарыбыҙ. Һатырға ризалыҡ бирҙеме атайығыҙ? Риза булмай. Ни эшләһен ул ҡартыбыҙ? Ҡолобоҙҙоң нәҡ өс төрлө ғәйебе барҙыр. Ҡасыусылар, урлаусылар, алдаусылар. Шул ғәйептәре менән һатып алам. Тик юҡ эргәмдә һыңар бер алтыным. Төрлө-төрлө ҡомасым бар, бар атласым. Аңла, ҡасыр, беҙ быға бара алмайбыҙ. Ҡулыбыҙға ҡолас атмаҫ ала алмайбыҙ. Риза түгелбеҙ һис бындай сауҙагәргә. Был ҡылыуыбыҙ өсөн аҡса бир һин беҙгә. Ҡайҙан алып? Бына ҡарағыҙ һеҙ, һанат бар бында, тик ун һигеҙ тин ярмаҡ. Кәрәк булһа, табан бик күп кәрәк яраҡ. Ун һигеҙ тин ярмаҡты һинән һанап алдыҡ. Барыбыҙ ҙа был сауҙанан разый ҡалдыҡ. Ҡолобоҙҙо һатыуҙы беҙ мәҡүл таптыҡ. Ғәйептәрен ҡанап, танытма ла яҙҙыҡ. Һәм риза булып быға, бына ҡулдар ҡуйҙы. Ышанма был алдаҡсы һүҙенә. Аяғынан бау-мығауҙы сисә күрмә. Юл буйынса һинең күҙәтеүҙә барҙым. Ризағы һыуған арпа икмәге булһын. Йәулы, ниңә илайһың? Ниҙән ҡайғыларың? Һаубуллашмай китте яндан ағайҙары. Рөхсәт бирһәк, яндарына барыр инем. Бер туйғансы ҡарап күреп ҡалыр инем. Һин күрәһең, улар һиңә ниҙәр ҡылды. Теләнеләр улар һинән айырылырға, һатты улар һине миңә арзан хаҡҡа. Һинең өсөн түләнеләр улар шундай аҡ хаҡ, был бит ысынында һинән. Аҡыл ҡылма. Улар быны шулай кәрәк тиеп белде. Теләктәре, мораттары шундай ине. Улар бынан да артыҡты белмәй инде. Һәр кем үҙенә лайыҡты эшләй инде. Бына бит хужа, мин дә бит фәрештә түгелмен. Бер тәкәбберлегемә баш була алманым? Хаҡымдың ҡиммәтен бөтөрҙө маһайыуым. Хужа! Мөмкинме, хужа? Бар, бар. Ағайҙар! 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 Кире бара! Һатып алды һине ҡапыр, һин уға ҡол! Туғандарым минән тамам туйҙығыҙ һеҙ. Атайымдан мине мәхрүм ҡылдығыҙ һеҙ. Ошмаҡ биреп, тамуҡ һатып алдығыҙ һеҙ. Хоҙай рәхмәтенән мәхрүм ҡалдығыҙ һеҙ. Азат инем ҡоллоҡҡа төшөрҙөгөҙ һеҙ. Илай, илай, атабыҙҙа ҡалыр күҙһеҙ. Зинһар атабыҙҙы һаҡлап йөрөтөгөҙ һеҙ. Хоҙайға нисек ҡоллоҡ ҡылырмын мин? Фирғәүендә ҡоллоғонда торормон мин. Туғандарым күрермене тағы һеҙҙе. Айырылырға тәҡдир мәжбүр итте беҙҙе. Был яҙмышты тәңренән тип белеү кәрәк. Хаҡ хөкөмөнә ҡолдар риза булыу кәрәк. Ризалыҡты бирер кәрәк язаһына. Буйһоноп баш эйәйек Хоҙай ҡазаһына. Һине кире алыр инем. Ҡулың алып, тәүбәне лә ҡылыр инек. Һатылғанда кире ҡайтҡан булыр инек. Әммә ләкин атайға ни тип әйтәйем? Ағайҙарым ялған әйтә алмай. Һине кире атабыҙға беҙ илтә алмабыҙ. Был эштә беҙ һис бер ни ҡыла алмайбыҙ. Һин түҙ инде Был михнәткә. Ҡабат йәнең туңған, ятаһың урыныңда, уйлайһың һаман да үлемең тураһында. Баҙарға саҡырҙыҡ, унда ла барманың. Ниңә генә, ниңә кәңәшеңде тыңланым? Һинең үҙең менән ҡарт ҡыҙ булып ҡалдым. 7 йыл бит үтте, бигерәк әрәм булды. Йософ менән мин ҡауыша алманым. Ах, Зөләйха, һиңә күңел осрашырһығыҙ, бер-берегеҙ менән әле һеҙ ҡауышырһығыҙ, бер-берегеҙгә берекеп табышырһығыҙ. Бер ни бирмәй. Өмөтһөҙлөк йөҙҙәремде үрелдерҙе. Оҙон ҡара сәстәремә сал ҡундырҙы. Дуҫ ханбикә, йөҙҙәренә лә уһыланыр, оҙон ҡара сәстәрең үтепен алыр. Ахмаҡ бит һин, ҡыҙый. Мысырҙан уҡ ҡыуам. Мин ҡыҙ түгел күптән, һин уны беләһең. Ҡыуһаң ҡарт Ҡитфирыңды, үҙең һөйөрһөң. Зөләйха, һин юҡҡа баҙарға барманың. Ауырыу мин, Ҡитфир. Зәғәфрәндәй һарғайттым. Өйҙә генә ятыу һулышты ҡыҫа. Терелерһең һин, ҡояш булып телһә. Зөләйха бикәбеҙ, беҙ һине көтәбеҙ, һинең менән бергә баҙарға китәбеҙ. Дағир улы Малик унда сауҙа итә, алып ҡайтҡан ҡолон күрһә, минән фәрештә. Донъяһынан биҙҙем. Мине үлем көтә. Баҙар ҡыҙа бара, бөтә Мысыр шунда. Йәште ҡатынға Йософ ҡол ҡаршыһында. Уның йөҙ нурҙары көн яҡтыһын ҡаплай. Һатып алыр өсөн бер кем аҡса тапмай. Йософ, һинегеҙме? Ә ниңә һаталар уны, кем ул? Әҙәм балаһына оҡшамаған бер ҡол. Өндәүселәр уны бик тә маҡтанылар. Алыусылар һис бер ғәйеп тапманылар. Буйы тиһәм, буйы зифа, һылыу үҙе. Йөҙҙәре лә бик күренекле, нурлы икән. Теле матур, саф шишмәләй, тоғро һүҙе, 72 телде белгән ғалим икән. Ғалимлеккә ул ҡайҙарҙа ирешкән? Иң ғәжәбе әле ул бик ныҡ йәш икән. Йәш булып та ғалиммы? Юҡ, был ялған. Уны инде беҙҙең өсөн ҡараңғы, мәгәр бер кем уны һатып ала алманы. Ҡитфир ғәзиз шунда миңә һатығыҙ тип, ынйы-мәрйен гәүһәргә ҡоталығы тип ниндәй баһа тейеш, иғлан ҡылып тине. Сын баһаһын беҙгә асып һал тине. Һа, шунда Малик әйтте, үлсәүгә һин алтын һал, алтындары Йософ ҡәҙәр булһын тине. Шул Ҡитфир шундуҡ бында шартҡа риза булды. Хазинаға шул уҡ ваҡыт һаҡсылар килде. Алтындар арта барҙы, арта барҙы. Хазинала бер тамсы ла алтын ҡалманы. Үлсәүгә ул нәҡ 500 мең алтын ҡуйҙы. Алтындары Йософ ҡәҙәр тарта алманы. Ебәк атлас, мишек хәмбәр, барын ҡуйҙым. Гәүһәр яҡут, ынйы-мәрйен тағын ҡуйҙым. Инде был бағанан тамам хайран ҡалдым. Барлыҡ малым Йософ ҡәҙәр тарталманы. Йософ ҡолдо мин дә һатып ала алманым. Мысыр малы уға баһа була алманы. Мысыр малына беҙ ҡушаҡ мәғриптән килгән бирҙәңде Йософ ҡол беҙҙеке булыр ине. Уйығыҙҙы аңланым. Тик башта күрәйем тауарҙы. Йәһәт, йәһәт саҡырайым. Малик сәүҙәгәрҙе, йәһәт. Бер ҡол өсөн Мысыр малы етмәҫ. Юҡ, был ҡол артында бер сер булырға тейеш. Бындай бәйгә Малик нәфсеһе түгелме? Ҡол тигәндәре әле дөрөҫмө? Дөрөҫ булһа, нисек еңел килә алтын? Айырым үлсәһендәр Ҡитфир алтындарын. Ах, халыҡ менән тулған һарай майҙандары, ҡайтты ҡапсыҡ-ҡапсыҡ Ҡитфир алтындары. Йософто килтерҙе Малик яҡындары. Йософ ҡулын үбә Мысыр ҡатындары. Оло Малик, һиңә бындай үтенем. Йософ баһаһына донъя малы етмәҫ. Бүләк итһен миңә уның етмәгәнен. Мин риза, тик әүәл үҙе менән һөйләшәйем. Зөләйхабыҙ сирле түгел. Ибәр мине. Бер ҙә күҙҙән ваҡытҡа сөйләр. Күптән һуң сирле икәненә бик борсолам, улай һөйләшкәненә борсолабыҙ. Ун йыл инде ниндәйҙер ҡот кимерә. Юҡ та инде, әллә ниндәй төштәр күрә. Төштәр күрә. Төштәрендә кемдер йөрәген кимерә. Кем кимерә, нимә кимерә? Кем менәндер осрашырға тилмерә. Ой, Гүзәл Зөләйха, Гүзәл Зөләйха. Аңына килде, аңына килде. Күҙҙәрен шар асты. Мине күргәс көлдө. Мине күргәс көлдө. Мине күргәс, мине күргәс. Килдегеҙме? Килдек. Хәле насар күрҙегеҙме? Күрҙек. Хәле насар. Шул баһаға еткән ҡәҙәр түҙеп алам. Әйтсе, ниңә был ҡулдарына ла нурҙар ингән? Бындай хәлдәрҙе мин тәү тапҡыр күрәм. Кемлегемде һиңә хәҙер һөйләп бирәм. Һөйләйем һиңә быны, ләкин бер шарт менән. Кешеләрҙән һаҡла минең был серемде. Иманлы Йософ тип атанылар мине. Олатайым, хаҡ Хоҙайҙың тоғро ҡоло. Атайым Яҡуп, булыр Исхаҡ улы. Ҙур гонаһ ҡылдым. Әйткән булһаң элек һатмаҫ инем. Пәйғәмбәрлегеңде белеп, илтер инем атайыңа азат ҡылып үҙем. Ҡалыр инем һинең ҡолоң булып. Был мөмкинлек күптән инде үтеп китте. Тәкәбберлегемә минең яуап булып тәңребеҙҙең хөкөмө булды. Сара бөттө. Хаҡ әмеренә буйһонорға ваҡыт етте. Тыйылырмын Йософто күҙҙән сөйҙә. Бына һатыу танытмаһын да бирәм. Консеренде пәйғәмбәрен белмәҫ һис кем. Өҫтөн һәммә эштән Хоҙай йөрөткән хөкөм. Пәйғәмбәрем! Ялварам. Сыҡманы йондоҙом. Юҡтыр минең улым. Бары тик алты ҡыҙым. Таһир Малигенең алты улы тыуған. Аталары кеүек кешелекле булған. Малик, килешелгән ваҡыт үтте. Алыш-биреш асылсыҡ булып бөттө. Хөрмәтле Ҡытфир, Мысыр хөкөмдары, мәңге йәш булһын беҙҙең ханбикәбеҙ. Шулдыр һеҙгә һүҙем. Йософ! Йософ һис ҡол түгел. Ҡабатлап та әйтәм, Йософ ирекле гөл. Шул гөлдө бүләк итеп алығыҙ һеҙ. Ҡуйған барлыҡ шарттарымды инде онотоғоҙ. Биргән барлыҡ алтындарымды ҡайтарам үҙеңә, Мысыр хөкөмдары. Йософто алығыҙ. Булһын ул һеҙгә тоғро улығыҙ. Зөләйха! Сыҡ бында! Мысырҙа яңы көн тыуҙы! Ниһайәт беҙҙең дә үҙ улыбыҙ булды! Зөләйхағыҙ эсте табип дарыуҙарын. Уятаймы, хаким? Һауыҡҡас йоҡлаһын. Һуңынан әйтерһең, Йософто һаҡлаһын. Уны минән дә күп артыҡ ололаһын. Кием эштәре төрлө-төрлө асыл таштар, алтындан сигелгән Йософ рәсеме менән һарайҙағы бар диуарҙар шыплап тулған. Ни өсөн шул саҡлы мал исраф ителгән, уларҙы бер нисек аңлай алмайым туған. Йософ беҙҙең үҙ улыбыҙ булһын тине. Ҡабул ҡылғанына Зөләйха был һүҙен. Хикмәтле һарайға ҡарап, тоҡсанып туя алмайым. Һине ни борсойҙор, һис ни аңлай алмайым. Йософто Зөләйха артыҡ уҙындыра. 360 кейем әҙерләгән уға. Һәр көндө Йософҡа яңыны кейҙертә, был эштәрен бөтөн кеше ғәйеп итә. Бындай кейемдәрҙе һин кеймәйһең хатта. Аян ҡустым, иҫең китмәһен быларға. Үҙем ҡуштым уны шулай уйларға. Зөләйха эштәре минең һүҙҙәремдән, минең һүҙҙәремде ғәҙел тиеп белгәндән. Ҡылыстар киңәйҙе ғәмбәр еҫтәренән. Йөрәгем йыш тибә рәхмәт хистәренән. Һис килешмәй, алыныу була. Йәш булһа, Йософ батша булған. Ә мин һуң ҡайҙа? Был һарайҙы ҡарап йөрөп бик арыным. Етәр, ҡалғандарын иртәгә ҡарармын. Эйе, эйе, шулай, шулай матур менән. Мин дә бит шулай тим, донъяла юҡ ине, сабыры ҡалманы ҡышҡы елдә. Барыһы Йософ өсөн, ғәзиз Йософтоҡо. Эйе, шул, эйе, минең дә бар өлөшөм, минең өйрәтеүемсә, был һарай төҙөлөшө, һарай һалыу артыҡ ине тинегеҙме? Әллә шуны ла һеҙ белмәй инегеҙме? Теге саҡта уның хәлен күрҙегеҙме? Зөләйханың бигерәк мәшғүл ине хәле. Улары ла сер булһын, әйтмәй торам әле. Әйтмәһәң дә артыҡ үлем ғашиҡ булған. Дәртен батыр өсөн ҙур һарай ҡалдырған. Бына быныһын мин әйтмәнем, был һеҙҙән һүҙ. Беҙ әллә өйҙән әйтермен, ә һин түгел. Зөләйха изге, һеҙ әле күрерһегеҙ. Изге булмаһа нурынан көйөрһегеҙ. Аҡ бәхете күрмәйһең, ҡара көйөрһөгөҙ. Бында Йософто күрәйем тип килгәйнем. Мин дә уны 6 йыл инде күрмәнем. Үҫеп етеп булған тейул һылыу егет. Йософто бер генә күреү ҙә үҙе ҙур бәхет. Алып бар инде, йә, Йософ янына. Ә ҡайҙа миңә тигән алтындарығыҙ? Йә, йәһәтерәк. Йә, ярай инде. Әйҙә. Юҡ, бында нәмә килә, Зөләйха, иртәгә күрерһегеҙ. һынын һинең. Диуарҙарҙы бәллүр менән эшләттерҙең. Ҡыҙыл алтын булһын һинең ағастары. Ебәк, алтын көмөш булды япраҡтары. Диуарҙарҙы биҙәттерҙең гәүһәр таштан. Аттарҙы ла саф көмөштән яһаттырҙың. Атҡа алтын Йософ һынын атландырттың. Ниңә һуң килмәй Йософ? Уны тәхете көтә. Ул тыуғансы уҡ тыуған бәхете көтә. Бар, тиҙ саҡыр уны бында. Ҡытфир ҡушты тейеп. Саҡырам, тегене аптыратма һөйөп. Һин һаман ҡарайһың уға бала итеп. Бала итеп 13 йыл элек ул саҡырҙы Мысырға. Үҙе тыумаҫ борон нисек саҡырылған, тыумаһа ла төшкән, нисек керә алған ул тыумаған килеш. Осраштыҡ беҙ нисек бергә булырбыҙ тип вәғәҙәләр бирештек. Йә әйт, Йософ, шунан нәмәгә ирештек? Бала һәм ҡарт ҡатын булып күрештек. Саҡырғас Мысырға Йософом, үҙең ниңә ҡасаһың минән? Тыңлама үҙең берәр сәғәт күрмәй торһам һинең йөҙөң өҙгөләнә йөрәгем. Бирсен ташһын түтән. Ҡытфир атам ҡайҙа? Ул саҡыртҡан икән. Ҡытфир, бик оҡшатты һинең һарайыңды. Тик үҙеңдең әлегәсә юҡ бит кергәнең. Күпме саҡырып та кереп күрмәнең. Ҡытфир атам оҡшатты тиһең. Йә, апайым, был һүҙеңә кисер, мин ышана алмайым. Был һарайҙа шайтан ләғин ҡотлоғо бар. Нәфсе хужа бында, йәнемә урын тар. 3 йыл төҙөнөм был һарайҙы һиңә. Рәхмәтем ошо булдымы инде миңә? 20 йыл элек һин төшөмә кереп. Йә, Зөләйха апайым, һөйлә инде беҙҙе. 18-ем тулды әле яңы ғына. Тыңла. 20 йәш тулғайны миңә. Гүзәллегең менән тамам ғашиҡ итеп кил. Саҡырҙың мине наҙлы күрешеүгә. Шунан бирле бер кемгә лә ҡараманым. Сафлығымды һиңә генә бағышланым, ә мин быны бер нисек тә аңламаным. Мине ҡасаҡ килгәс хөкөмөңә. Һинән түгел, ҡурҡам шайтан ҡотлоғонан, бысраныуҙан, Хоҙайыбыҙ асыуынан. Асыуланма, ташын ҡоҙам, күпте күрмә. Бына аша бында һин аташты хөрмә. Һинең алда һис бер ғәйебем юҡ минең. Йософ ҡаршыһында ла теләгем ваҡ минең. Иманлы Йософ тип атайҙар бит уны. уның да. Бар бит тыпырсынған йәне. Зөләйха апайым, һин ни нәмә ҡылдың? Сисендең дә, йәнһеҙ һынды ҡаплап ҡуйҙың. Был һын көсһөҙ, кәрәк түгел уны ябып ҡуйыу. Наҙанлыҡ бит уға тәңре табыныу. Һын яратылған ғына, Алла яратыусы. Унан ҡасып ҡотола алмай һис бер кеше. Күреп тора Алла һәр бер йәшерен эште. Быйыл һының үҫте тамам таҡталырлыҡ. Һине күреү менән ҡуштан уҡ яҙырлыҡ. Яңы тыуған айға оҡшаш был ҡаштарың. Ынйылырҙай теҙелеп тора был тештәрең. Нисек йофар ете сәсәлеп сәстәрең. Үҙ ҡулдарың менән тарап, үрәйемсе. Йә, Зөләйха апайым, тыңласы үҙеңде. Әйткәндәрең башы аңлай күр үҙеңде. Минең тәндән йәнем сыға илабайла. Күркәмлектең бер ниндәй ҙә нуры ҡалмаҫ. Мәңге яратам тигән ғашиҡ йәрен дә сере барға был кәүҙәмә ҡарай алмаҫ. Тышҡы матурлыҡтар бер алдауыс ҡына. Кеше гүзәллеге йәне аша тыуа. Йән иһә буйһона, хаҡ Аллаға ғына. Минең хәлем башҡа, был һүҙҙәрҙән айырым. Юҡ, минең һинән ваз кисер дарманым. Һине һөйөп, йәнемде һиңә бәйләнем. Алланан ҡурҡырға етмәй көс ҡеүәтем. Фиҙа булдым һиңә барлыҡ мал мөлкәтем. Байлығың Йософом, егетлек ҡөҙрәтем. Әйҙә ултырайыҡ ошо тәхеткә. Беҙ сумырбыҙ икән, илаһи бәхеткә. Иманһыҙҙың йәне һис тә камил булмаҫ. Хоҙай ҡаршыһында бер ни ҡыла алмаҫ. Яңылышма. Ҡаршымда мин Зөләйха барҙым. Иң бәхетле йән был. Ҡабул итмәй уны йәненән дә яҡыныраҡ күргән йәнем. Беҙгә булыһынан таралып килә. Яҡуп атайымды күрҙем бөгөн төшөмдә. Яман эштән нәфсеңде тый, Йософ, тине. Тауышында киҫәтеүле аяҙ әйтте. Уйнашлыҡ ҡылыусы ҡол булыр иблискә, тине. Инде Йософ, юҡ минең ир егетлегем. Кем рөхсәте менән керҙегеҙ һеҙ бында? Һеҙҙе лә ташлап торам төрмә зинданға. Ая, минең ризығым ватылдылар ағыу, уяу булып ау. Инде Зөләйхаға ла ҙур ау ҡорҙолар. Мин киҫәттем, Йософ батша булмаҡсы. Былар барыһы ла уның хикмәттәре. Ҡәнғән Шәмсә үҙе ҡасып китһә лә, һатып алған ағыулаусылар әйтте. Улар кемдәр? Ай хеҙмәттәре. Ниндәй эштә? Икмәксе менән шарапсы зинданға япты үҙҙәре, әйт хөкөмөндө. Йософ, һин нисек был эштәргә бара алдың? Был эштәрҙе эшләп бит һин һоралды. Вафаһыҙлыҡ ҡылып ҙур гонаһлы булдың. Бөтә ғәләм алдында беҙҙе рисуай ҡылдың. Зөләйханың күлдәген кейеп һалдың. Һин Зөләйха ниңә күлдәгеңде һалдың? Йософтоң кейемен ниңә кейеп алдың? Нишләп йөрөнө бында ике ят ҡатындар? Зөләйхаға ғына әйтер тейеш уны. Ахыр ҡарышма Зөләйханы. Йософ, ниңә өндәшмәйһең? Ни булды, улым? Тәңре күрә. Күргәнендә һис яңылышма. Уның яҙған тәҡдирен ҡол аңлай алмаҫ. Тәңре уғы һис тайпылмаҫ юлдан ситкә. Ҡаза уғы ул маҡсатҡа һәр саҡ етә. Ауыҡы тиһең, ғәфү итенмәйһең. Мин сәбәпсе булдым ошо бәләләргә. Лайыҡ мин һәр төрлө уҫал шелтәләргә. Мысыр хөкөмдары, ғәфү ит ҡолоңдо. Ҡыҙғанмасы минән төрмә зинданыңды. Йә, Зөләйха, Йософ һинән ғәфү һорай. Ғәфү ит һин улыбыҙҙы минең хаҡҡа. Мысыр ҡатындары һарайҙан ишәп йөрөнө. Зинһар ғәфү итсен Мысыр хөкөмдары. Бында улар илселәр ни бары. Һөйләйһең, имеш илселәр. Алдап юлда ғәйбәт йыйып йөрөүселәр. Мысырҙа 400 ҡатыны йыйылышҡан. Ул мәжлестә ҡотһоҙ бер ғауға сыҡҡан. Зөләйханың хәлен һөйләп килешкәндәр. Зөләйха ҡолона ғашиҡ тейешкәндәр. Әммә был ҡатындар ышанмаған юҡ һүҙҙәргә. Үҙҙәре теләп әйләнгән илселәргә. Бына аңлашылды. Хәҙер һин яуап бир. Ялбара Йософоң һинән ғәфү һорап. Килгән 400 ҡатынды саҡырған. Улар төҙөлөшөп ултырһалар, ҡулдарына әфлисун, бысаҡ тотһалар. Ҡаршыларынан Йософто ла уҙҙырһаң булыр, минән уға Ғафур Рахман. Ҡатындар ҙа белер Зөләйха ғәйебен, Тәңре лә күрһен миңә яҙған тәҡдирен. Мәжлес һынауҙары минән башҡа үтер, мине алда Хоҙай һынауҙары көтөр. Хоҙай һынауҙары түгел, төрмә көтөр. Төрмә көтәме юҡмы тикшерәбеҙ. Мысыр ҡатындарына саҡырыу ебәрәбеҙ. Мәжлескә килен һынау үткәндәре. Йософто мәжлес алдынан үткәрәбеҙ. Күтәрегеҙ бала кешен, бар һарайҙы. Белдегеҙме инде, ауырыуҙарың нилектән? Бармаҡ турағаным юҡ. Тимәк, сабырлығым һеҙҙекенән артыҡ. Ханбикә! Зөләйха ханбикә! Тол ҡалдым! Битферем вафат булды! Ханбикә! Ханбикә! Ханбикә, тол ҡалдым! Битферем вафат булды! Ханбикә! Тол ҡалдым! Хөкөмдарым үлгән! Тәңре ҙур һынауҙар ҡуйҙы ҡаршыбыҙға. Һынауҙар илтә һине тәхетенә. Хоҙайым илтә мине тотҡон бәхетенә. Зинданды минән өҫтөн һанайһыңмы? Тотҡондо көтәләр унда типкеләргә. Ҡулым биргән Хоҙай һине иркәләргә. Матурлығың хаҡтан һоҡланырға һөйөп. Рәнйеттең. Тотҡонлоҡ һинән өҫтөн тейеп. Рәнйемә, Зөләйха. Мин Алланан ҡурҡам. Үҙемә ярҙамға Алланды саҡырам. Өткер һине батша итәм тип ант итте. Өлгөрә алмай ҡалды баҡыйлыҡҡа күсте. Һин зиндан һайлаһаң, Раян батша булыр. Башыңа туҡтауһыҙ бәлә яуып торор. Яҙмышыбыҙ беҙҙең хаҡ Тәңре ҡулында. Боҙоҡлоҡ ҡылмау ҡоло ихтыярында. Йөрәгемдә Йософом, һин һалған ҙур яра. Һөйөү утың менән шул яраны дауала. Я Алла, ҡотҡар беҙҙе гонаһ ҡылыуҙан. Боҙоҡ эштәр эшләп, оятҡа ҡалыуҙан. Ҡиәмәт көн хаҡ ҡаршында хур булыуҙан. Ирешмәһен иблис ләғин моратына. Иманлыны хаҡ ҡөҙрәте табыштырыр. Ысын ғашиҡтарҙы мәңгегә ҡауыштырыр. Зиндан менән ҡауыштырыр. Ағай үлгәс тә уйын боҙоҡлоҡҡа. Бойор Зөләйха, ташлайыҡсы тотҡонлоҡҡа. Төҙәлмәһә сығыу юлын таба алмаҫ, ҡараңғы зиндандан мәңге ҡотола алмаҫ. Зөләйха, һиңә ни булды? Әллә ауырыйһыңмы? Йософ мине күреп аҡылын юйманы. Күңелдәге зәвҡиәтән мал сала алманы. Миңә йәне, тәне менән туйһынманы. Сабырыма морат тиң булдырманы. Өмөттө үлтерҙе. Ҡарсыҡҡа әйләндерҙе. Күрә алмайым. Йотһон зиндан үҙеңде! Тәкәббер, был ҡолдо һарайҙан алығыҙ, фетнәселәр ҡырына илтеп алығыҙ. Зинданлатығына 11 йыл тулды. 11 йыл хәсрәт утында көйәм. 11 йылда үлде ҡатын, һөрсәм. Туҡта, зинһар, кәрәкмәгәнгә шаулама. Китап күсереүсе ҡамасаулама. Булмай уға бер нисек тә ҡамасаулап. Китап яҙа, намаҙ уҡый имеш харап, бирә алмай ул хатта төш тә юрап. Ниндәй төш күрҙең? Йә, һөйләп күрһәт. Шунан үҙемдекен һиңә бирәм, һөйлә. Ғарыҡ булдым һәр тотҡонға һөйләп көлөп, бөтә зиндан рәхәт көлә минән көлөп. Ул ниндәй? Ул да һинән көлмәйҙер бит. Әйтеп торам бит, тәтәм тәү кеше түгел ул тип. Юҡҡа түгел беҙҙә китап күсереүе. Әйҙә әүәл һорап ҡарайыҡ минең төштө. Һорап ҡара, бар уға ышанмай. Хөрмәтле, 11 йыл буйы зиндандабыҙ. Үҙһеҙ булдың, шуға һинебеҙ белмәнек. Ҡол булғанын Ҡытмир менән Зөләйхаға. Рәхәттән һөргәндәр беҙҙе һөргән кеүек. 11 йыл буйы түҙҙең һәр бер язаға. Икмәксе менән бөгөн беҙ төштәр күрҙек. Хәлеңдән килерме шуларҙы юрарға? Атам Яҡуп юрай, бөтә Ҡәнғән юратырға уға килә. Атам Яҡуп тиһең, ул бер пәйғәмбәрҙер. Китап яҙғас үҙең дә изгеләрҙәндер. Һынай, атам хикмәте һиңә күсмәгәнме? Юрай тип төштәр күргәндәр. Өҫтәлгә ширҙемде, һыттым мин тешемдә. Ҡойҙом уның һутын алтын кәсәләргә. Шунда Малик Раян береһен алып эсте. Кәсә тулы килеш ҡабат миңә күсте. Һөйөн, Раян һине азат итә тиҙҙән. Ҡайтыр һарайҙағы элекке дәрәжәң. Шулай, юрай ялған икән минекен дә. Төштә бик күп икмәк ҡуйып баш өҫтөнә, итә киттем Малик Раян өҫтәленә. Юлда ҡоштар икмәктәрҙе суҡынылар. Суҡып бөтөр улар юҡ булдылар. Хәтәр икән, туған, һинең күргән төшөң. Бик аяныс, ғәйәт мөшкөл һинең эшең. Раян тиҙҙән киҫер ашар ашыңды. Хәҡиҡәттер, шуны бел. Бәлә көтә башың. Була күрмәһен, була күрмәһен. Күрмәнем был төштө, күрмәнем. Күрмәнем был төштө, күрмәнем. Күрмәнем, күрмәнем, күрмәнем. Әйтер һүҙең юҡмы? Тапшырырмын, егет. Ҡәнғәндә минең атайым, тереме икәнен белмәйем. Эҙләп табып берәр ҡәнғән сәүҙәгәрен, бүләк ит һин уға аманат беләҙеген. Ә был йөҙөктө ул тапшырһын атайыма, эйәһе тиһен зинданда, тотҡонлоҡта. Бер ғәйепһеҙ хәсрәт кисә тиһен һинең кеүек. 18 йыл ҡауышыу көтә нәҡ үҙең кеүек. Икебеҙгә тиһен ул бер доға өмөт итә. Пәйғәмбәр доғаһы бит маҡсатҡа етә. Иншаллаһ, уның михнәттәр ҙә бөтөр. Һынауҙарҙа һынмағанды бәхет көтөр. Шарапсы! Әбүбәһә, тоғролоғоң өсөн. Күп тапҡырҙар һиҙерһең һин Ҡөрьән көсө. Был донъяһы килә китә, вафаһы юҡ. Ахирәтте ҡайғыртҡандың баһаһы юҡ. Тапшырырмын, улан, тапшырырмын. Тапшырырмын. бүләк итте Тәңре. Шуға һинең алда юҡ һис бер ғәйебең. Беҙҙе бөтәбеҙҙе иблис боҙмаҡ булды. Беҙгә бар мәкерле ғәмәлдәрен ҡылды. Атаң Яҡуп илай-илай доға ҡылған. Амин. Ҡабул булмаҙай ҡылған доғам. Тыңла, Йософ. Мин төшөмдә 7 һимеҙ һыйыр күрҙем. Һәр ҡайһыһының арҡаһына менеп йөрөнөм. Береһенән береһенә шулай күсә килдем. Күрҙем йәнә 7 һыйыр былар арыҡ. Бары ла хәлһеҙ, бары ла бөткән арыҡланып, ас торғандар буғай, шуға күрә улар яуыз. Һимеҙҙәрен ашаны шул 7 арыҡ. Күрҙем йәнә тулып киткән 7 башаҡ. Йәнә ҡороп кибеп бөткән 7 башаҡ. Бойҙайҙары менеп китте күккә осоп, ҡалды бары тик өс бөртөк ерҙә ятып. Ете йыл тоташтан ғәҙәттәгесә иген игеген. Уңышты аҙ тотоноп башаҡта һаҡлар. Шунан һуң 7 йыл ҡоролоҡ булыр. Алдағы уңыштан орлоҡҡа ҡалдырып, 7 йыл буйы рәхәтләнеп туҡланыр. Шунан һуң килеүсе йыл башҡа буласаҡ. Аллаһы Тәғәлә мул ямғыр яуҙырасаҡ. Аслыҡтан иҫән ҡалыусылар нығыясаҡ. Емеш һуты һәм үҫемлек майы яғасаҡ. Һыйыр, дөйә һәм һарыҡтарҙы һауасаҡ. Һаҡсылар, тиҙ ҡалдырығыҙ Йософтоң сәйерҙәрен. Бирегеҙ уға кейемдең аҫылдарын. Тотҡонлоҡтан азат итәм, иректә ҡал. Юғары дәрәжә ышаныс ҡаланған бөтә вәзирлегемә башлыҡ булып ал. Йә Йософ, риза булырһыңмы? Бөгөндән үк минең янымда ҡалырһыңмы? Вәзирлек тиңдәреңә алырһыңмы? Минең менән бергә хөкөм ҡылырһыңмы? Иләх миңә ҙур мәмләкәт насип ҡылды. Зөләйха аяғы! Ниңә әйтер икән әле үҙе? Мин бөгөн үк Мысырымдан китәм. Вәзирлек ҡыл, йәшә, мин ҡамасау итмәм. Ҡабул булды атаң доғалары. Әммә күрәһеләребеҙ беҙҙең алда әле. Һис берәүгә ярҙамыңда сынмаҫ. Йәберләнгәнде ҡараңғы ҡойоға атма. Меҫкендәргә ихлас, миһырбанлыҡ һаҡла. Икмәкле Мысыр яғына ҡуҙғалығыҙ. Эшкәртелгән тиреләрҙе һатырға алығыҙ. Хөкөмдарына бик ипләп ялынығыҙ. Хоҙай Тәғәләгә ысын күңелдән табынығыҙ. Михнәттәрҙән ҡотҡарыусы ул Алла. Хоҙай Тәғәләгә ысын күңелдән табынабыҙ. Михнәттәрҙән ҡотҡарыусы ул Алла. Бик йыраҡ ерҙәрҙән ҡанғанлылар тигән. Сәләм килтергәндәр Яҡуп пәйғәмбәрҙән. Яҡуп пәйғәмбәр? Мин белмәйем уны. Йә, Бәшир әйт, нәмә һорай улар? Тирегә тип алмашҡа, икмәк әйтеп алмашҡа тиреләр килтергәндәр. Тиреләр күп түгел, икмәк бик аҙ тиеп. Күмәк үҙҙәре. Уны алмай һайҡайған тигәндәр. Малик Раян, былар минең ағайҙарым. Йылы ҡабул итеп әҙерәк икмәк биреп, оҙатырға ине ҡабат килегеҙ тип. Килгәс икмәкте бушҡа алырһығыҙ тиеп. Әммә шарты ла барлығын улар белһен. Шарты Яҡуп нәби ҙә улар менән килһен. Килһен йәнә ҡатындары, балалары, нәҡ 73 кеше булыр улар бары. Йә, Йософ, тыныс бул, уңай хәл итербеҙ. Кәрәк икән Мысырға уҡ күсерербеҙ. Йософ бит һин. Йософ бит һин. Уҡрайған танының һине. Ә һин күҙгә килеш тә таныманың мине. Зөләйхан тора бит ҡаршында һинең. Йә, Зөләйха, ҡайҙа дан һәм малың һинең? Зифа буйың, оҙон сәсең, хуп ғәмәлең. Ҡайҙа тулған айҙай балҡып торған йөҙөң? Нисек итеп һин был хәлгә төштөң? Тышҡы матурлыҡтар сүп тигәйне, хәтерләйһең. Инде хәҙер шуны һин минән теләйһең. Тышҡы матурлыҡтар тигәнең тик алдау ғына. Кеше гүзәллеге йәне аша тыуа. Йән иһә буйһына хаҡ Аллаға ғына. Һинең һәр саҡ әйткән һүҙҙәрең был, Йософ. Бына мин дә буйһындым һинең Хоҙайыңа. Эйе, ҡулдан китте тамам бөтә ниғмәт. Береһе ҡалмай юҡҡа сыҡты мал ла мөлкәт. Вәләкин һис кәмемәне ғишыҡ хәсрәт. Бер туҡтауһыҙ һөйөү утын яна көйрәп. Һөйөү уты яна икән, уны күреү кәрәк. Әммә эскә йәшерелгән шул ул йөрәк. Зөләйха икәнеңде лә раҫлау кәрәк. Һин әлегә сит бер ҡарсыҡ кеүегерәк. Рәхим итеп, был ҡапсыңды бир ҡулыма. Кәрәк булған дәлилде һөйләр ул һиңә. Һөйләмәһә, дәғүәм ялған ғына булыр. Күрҙеңме, Йософом? Инде аңланыңмы? Ҡамсыға ут ҡабылған юлды аҡланым. Ҡулыңды бешергәнгә лә түҙмәнең. Ә был ут 40 йыл көйҙөрә бәғеремде. Был ғибрәтле хәл, мөғжизәле хикмәт. Бөтөп михнәттән килергә тейеш рәхәт. Хоҙайымдан рөхсәт һорап ҡарайым инде. Аллаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр. Вәғҙә көнөн өмөт өҙмәй көткәндәрҙе, хаҡ ҡушҡанса сабыр итә белгәндәрҙе, ғишыҡлыҡта тоғро булып ала алған, ғишыҡ зарын аңлауға дәғүә ҡылған был Зөләйхан рәхәтлеккә лайыҡ инде. Хоҙайым, Хоҙайым, ризалыҡ бир. Зөләйханды никах ҡылып алайым инде. Һүҙҙәреңдән Йософ миңә хәсрәт килде. Ни тиһәм дә мин ҡатын-ҡыҙ бит инде. Буянымдан күркә китте, малым да юҡ. Күҙем һуҡыр, күҙем йәүһер, ҡотос ҡарсыҡ. Өмөтөм шайтан ғына тигән уйма. Хаҡ Тәғәлә, Ҡайҙан килгән бында яҡты күк йондоҙо? Тулған айға оҡшап тора һинең йөҙөң. Матурлығың бүләге ул тәңребеҙҙән. Йә Зөләйха, хәтерләйһеңме теге көндө? Боҙоҡ эшкә өндәгәйнең унда мине. Ундай эште уҫаҡ әгәр ҡылған булһаҡ, килмәҫ ине беҙгә был бәхетле морат. Йософом, һин минең һөйөклөм, һин минең йөҙҙәремә бәрмә инде ул ғәйебе. Һаҡлап ҡалды ҡөҙрәт менән Тәңре үҙе. Был фетнәнән һине, мине, икебеҙҙе. Һаҡлап ҡалды беҙҙе Тәңре үҙе. Йософ менән Зөләйханы икебеҙҙе. Һине миңә яҙған, мине һиңә яҙған. Ҡауышыуҙар килде беҙгә хаҡланған. Рәхмәт яуһын уға, миңә һине бирҙе. Теләк маҡсаттарым бөгөн ҡабул булды. Йөҙөм күрке һәм дәүләтем ҡайтты кире. Сабырлығым аша миңә бәхет килде. Рәхмәт шөкөр ҡылайыҡ уға көнө-төнө. Рәхмәт шөкөр ҡылайыҡ уға көнө-төнө. Рәхмәт шөкөр ҡылайыҡ уға көнө-төнө. Иҙәнгә йөн балаҫтар йәйеп һалығыҙ. Һин балаҫтарға йәймәләр йәйегеҙ һәм шунда музыка табыны әҙерләгеҙ. Үҙем йәйәм иҙәнгә йөн балаҫтарҙы. Зөләйхан, мин хәҙер башҡа кейемдәрҙе кейәйем. Мәжлестәгеләрҙән танымаһын һис бер кем. Ағайҙарым, туғандарым. Хатта атайым. Бәшир! Һиңә әйтер һүҙем ҡалған икән. Мин хәҙер дәрүиш суфый булып кейенәм. Мин ишара иткәс, суфый кер тип саҡырырһың. Бәйетсе суфый бул тип таныштырырһың. Башланһын мәжлес. Насип итте Хоҙа. Мөғжизә күрергә. Тыңлағыҙ, уйнап тора ҡәнғәт көйҙәре. Һушымды алды татлы ризыҡ еҫтәре. Табынға ултырырға ла ваҡыт еткәндер инде. Тағы бер ни ҡәҙәр түҙегеҙ. Эйе, ҡунаҡтар, саҡырам Яҡуп нәбиҙе. Вәзир ҡатыны үҙен миңә хеҙмәт ҡылып йөрөй. Был вәзир беҙҙән бик күп алтын көтә буғай. Шуның өсөн ҡатыны ҡунаҡ итә. Ҡыҙ арҡаһында беҙҙе хөрмәт итә ҡунаҡ. Хөрмәтле ҡунаҡтар, Яҡуп нәби арыған, башланһын ти мәжлес. Ул ҡушылыр бер аҙҙан. Ниңә былай ҙурлап һыйлайһығыҙ һеҙ? Баш вәзир ҡушҡанды үтәйбеҙ. Бик ҡәҙерле хандан ҡунаҡтарым. Суфый бәйетсе инде. Йәмләнһен табы. Маҡтау шөкөр һәм дан булһын бер Аллаға. Мөлки дайым үҙе мәңге ул Мәүләгә. Хәҙер инде хикмәтле бер хәлгә күсермен. Бер баланың әхүәлдәрен асырмын. Барыбыҙға был кәрәкле ғибрәт инде. Унике бер туған ине улар элек. Үҫте улар уйнап көлөп һәм һөйөнөп. Әммә атайға нисектер яҡынайҙы төпсөк. Шунан һуң башланды арала көнсөлөк. Китмәһә төпсөктәр бер төш күрҙе. Атаһы әлеге төштө юрап бирҙе. Һин Мысырҙың батшаһы булаһың тине. Туғандары был юрауға хайран ҡалды. Алда төпсөктө улар сәхрәгә барҙы. Шунда улар уны ҡойоға һалды. Белмәй һөйләй, ҡунаҡтарҙа бүре ашай. Беләм, сисендереп төн ҡараңғы ҡойоға һалыуҙарын, үлтерергә уны ниәт ҡылыуҙарын. Һуңынан ҡайтып атайға ялған һөйләйҙәр. Төпсөгөңдө бүре ашап китте тиҙәр. Атайҙары илап ҡанлы йәштәр түгә. Ағайҙары эш уңды тип һөйөнә. Ҡойонан сығарылғас ул ҡайҙа киткән? Ҡойонан ҡотолғас ағайҙары килгән. Ҡолобоҙ тип уны ялған һатыу ҡылған. Ҡустылары өсөн һуҡыр бер тин алған. Өс ғәйебен таныған, танытма яҙған. Был суфый юрый кергән. Арам утай ул. Улайһа туғандарыңа һорау бирәйек. Улар нисек үлә икән, шуны беләйек. Ялған һөйләне микән әлеге төпсөк? Була алғанмы батша? Була алмаһа нисек? Нисек кенә белмәк мөмкин уны. Ашаған бит яуыз бүре ул малайҙы. Инде ожмах түрендәлер уның йәне. Ата юрауы ялған булып сығамы? Төпсөгө Мысыр батшаһы булмағанмы? Бында бер танытма бар. Мысырҙа быны бер кем дә уҡый алманы, сөнки ҡәнғәнсә яҙылған был һүҙҙәр. Суфый, беҙ ҙә был яҙыуҙы аңламаныҡ. Мәғәнәһенә төшөнөп етә алманыҡ. Ғәйәт насар яҙылған был яҙмағыҙ. Бәлки уҡып бирер беҙгә быны Яҡуп нәби. Уҡыр бит ул! Нисек уҡый алырһың ул уны? Яҡуп нәби, бында бер танытма бар. Улдарым да быны уҡый алманылар. Һеҙҙең телдә яҙылһа ла таныманылар. Бәлки үҙең уҡып бирерһең беҙгә быны. Уҡып бирер инем, зарланмаһам һүҙгә. Аҡһал бик күп йөрөй, һуҡыр күпте күрә. Уҡы, уҡый алмай. Етте, Суфый. Һуҡыр нисек уҡый ала? Яҡуп нәби, уҡы, ғәҙеллек өҫтөн булһын. Был ни? Күрәм бит мин. Рәхмәт һиңә, Тәңрем. Йософ атлы был ҡолобоҙҙо һатабыҙ. Ризалыҡ бирҙе быға беҙҙең атабыҙ. Йософ ҡолобоҙҙоң нәҡ өс төрлө ғәйебе барҙыр. Ҡасыусы бар, урлаусы бар, алдаусы бар. Йософ ҡол тинегеҙ? Ул ниндәй Йософ? Атай, башҡа уҡыла, ялған танытма! 18 ярмаҡты ҡулыбыҙға алдыҡ. Һинең менән был сәүҙәне тамам ҡылдыҡ. Һәммәбеҙ ҙә был баһаға риза булдыҡ. Шуны раҫлап имзаларҙы ҡуйҙыҡ. Атай, ышанма! Былар ялған! Танытмала бына һеҙҙең ҡулдарығыҙ. Һеҙ Йософто ул ваҡытта алданығыҙ. Беҙгә балаға сығырға саҡырҙығыҙ. Һөйгән улымды минән айырҙығыҙ. Айырылыу утында йәнемде яндырҙығыҙ. Ҡайҙа минең Йософ? Ҡайҙа туғанығыҙ? Йософто бәләләргә һалғанығыҙ өсөн инәйәтселәргә хөкөм ҡаты булыр. Һеҙҙең берәр ҡулығыҙҙы киҫтерермен, барсағыҙҙы мин язалап үлтертермен, барығыҙҙы мин муйынығыҙҙан аҫтыртырмын. Гонаһһыҙ Йософҡа ҡылған йәбер өсөн. Ҡәрҙәштәремә, зинһар өсөн теймәгеҙ. Иң ҙур ғәйепле кеше бында. Динәгеҙ. Шатланым барып мин ағайҙарыма. Минең ғәйеп тора был фетнә башында. Киткә кит, һинең менән һүҙ һуңыраҡ булыр. Рәхмәт, Малик Раян әйткән һүҙеңә. Тик хөкөм итеүҙе ҡалдырғансы үҙеңә. Ах, Йософом, ниндәй ҡазалар күргәнмен. Мин сабырһыҙ булғас зинданға ингәнмен. Ғәфү һорап үтенәм, хәләл йәшәтем. Иманымды юғалтмау минең өмөтөм. Йософ, күргәндәрең тамам таң ҡалырлыҡ. Мысыр өҫтөнә килде шундай ҡоролоҡ. Бөтөн илдәр ятҡанда астан ҡырылып, Мысыр тора һинең арҡаңда сәскә атып. Хоҙай биргән нурлы йөҙҙәреңде күрәм, сифаттарыңды күреп көн дә ғәжәпләнәм. Эштәреңә һинең тамам хайран ҡалам. Һәр саҡ ғәҙел хөкөм ҡылаң һин улан. Ҡайҙан килде былар? Бирҙе Тәңрем, Субхан. Пәйғәмбәр тип таныйым һине. Ислам динен өҫтөн күреп ҡабул ҡылам. Һиңә ҡулым биреп буламысын, мосолман? Минән бигерәк батшалыҡ һиңә лайыҡ булам. Ағайым һине батша итәм тип ант итте, вәғәҙә үтәлмәне баҡыйлыҡҡа күсте. Хоҙай ҡаршыһындағы бурсымды үтәйем, үҙ ҡулдарым менән һине батша итәйем. Хоҙайҙан алғы ғибәҙәт бик күп ғазап. Йә, ағайҙар, күтәрегеҙ башығыҙҙы. Бағышланым бөтә боҙоҡ эшегеҙҙе. Ғәфү итергә мин риза һеҙҙе. Кисерһә әгәр атай ғәйебегеҙҙе. Тәңребеҙ ғәфү итеп, ғәфү ителеү иң ҙур бәхет тигән. Нишләйем инде? Хатағыҙҙы ярлыҡаным. Бөтә гонаһ эшегеҙҙе ғәфү